Hello, my beautiful people. I greet the full house from Untouchable Mama. How una dey? Also, una dey fine. Una do well as una take dey help me take dey share, comment, like. God go bless una. Really appreciate una well well. Without una, who be me? For real. Without una, I be nobody. So I appreciate each and every one wey dey share my video, wey dey like, even those one wey still dey put dislike. I appreciate una also. The important thing say una watch am, na that one dey important, eh? I dey appreciate everybody wey dey follow me. Okay, follow me on my YouTube, Unto Mama. Follow me on my page also, Untouchable Mama Backup page or Untouchable Mama. Na me get am. I still get another one wey I be say I dey share video put, okay? My people, hey, nothing wey Musa no go see for gate o. Una see this boy wey una just dey see for here so, I go play the video for una, make una listen. Make una hear wetin he do to him mother. He kpai him mama. Baba God. Person no just born. E good pass say you born. You don train am finish. The person, the pikin go come kpai you. Later, later. Your own pikin wey you carry for good 9 months wey you born, e go kpai you. All because of say 20,000 naira na e kpai mama put. Hey, Jesus. Oh. I dey talk all the time say people wey dey for that country, most of them, they no well. Una dey think say na lie I dey talk. No be lie o. 20,000 naira na e kpai mama put o. He say he tell him mama say make he withdraw money come. When him mama withdraw the money, he come keep 10,000. They give am 10,000 because he wan go bury am. Hey, Salobua. How old he say he dey? Say he dey 30 years, my people. 30 years na he dey. When he dey, they ask am say, "Who be this for ground?" He say, "Na him mama." "Who kpai am?" He say, "Na him kpai am." After all, he say he get spiritual problem. No be spiritual problem, na mental issue. Hey! Na mental issue, no be spiritual. Na mental issue. Inside brain, something is wrong. I dey talk all the time say most people, they no dey okay. They are not okay. Because the way wey they take dey do, you will know say something is wrong. The worst part of it, the country, money to treat them, e no dey. People no even see money to eat finish. Talk less of say dem wan go carry, say make dem go treat them. Make I put am, make we listen. As he take kpai him mama, ai, Salobua bujo bito, huh? Your own mother. See, make we listen. Go withdraw 20,000. I come wake up from sleep where I dey sleep, come meet her say, "Why she give me money?" She carry 10,000 give me. I say, "10,000? Wetin I go?" I come dey reason the money. Say 10,000. Which place I fit go buy clothes? I fit say I fit carry go. I say, "Okay." You know, fit buy. I come waka dey leave her. She come dey insult me, dey curse me, dey tell me say my mate dey work, my mate dey work. I say, "My mate work." I say, "Ah, if my mate dey work, I'll come ask you for money." He say, "No." Say my mate dey work, say make I go find where. I come say, "Ah, me I go find my own problem wey dey worry me. How I wan take go find my own problem dey worry me? I go find am for where?" I don dey, dey, dey. This problem now, we don waka all the whole place for all the, we don go psychiatry for Abia State. No, you go straight to the point. What happened? So now, so we come dey, I think, anger, she come dey insult me. I come waka go, she come dey insult me. After give you 10,000 naira. She no give me the 10,000. Yes. So now when she don argue, she don make me vex, I come hit her. When she You hit her, where did you hit her? The hole na, I go tell you like. Where she dey when you hit am with the hoe? She be dey here na for this house, na for kitchen, yeah, where we dey, where she wan prepare food. I tell her say. Na for this house where she prepare food? So, he no give me 10,000, that's why he carry hoe. You know say he no give me. Me, no be say he no give me 10,000, no be the money I wan collect. Na 20,000 you wan collect? Bank dey withdraw 30,000. So, she come tell me she collect money for me. So, she come go now. The money, is it your money? Na my own money. Wey she go withdraw for you? Oh, na her own money. Na my own money. She go to withdraw ya for you. Wey I tell her she withdraw for me. She come go withdraw 20, come hide 10. Come carry 10, say, when me I use, I come say, how I wan use 10,000 do? Man, I come leave, I no go come go the burial again now. Man, she come dey insult me, dey curse me, dey don talk, talk, I don talk, say I don tire. I say, wetin dey now? Man, be say me the anger come out now. I finish am. Me na me go be say my own life end like that because I don dey here. You finish am? I don dey here. Sir, no, that life is here. As I dey here, life, I wan go, I wan die o. So I dey here 30 years. I don dey here 30 years. I get spiritual problem 30 years. I don move all the whole thing, waka, all the whole waka. As I dey here, as I dey there now, as I dey like this, na wetin keep me like this. I supposed to finish my school. I run for my school. So let me ask you a question. Why do you say your mother to go and withdraw your own money for you? Why? See, my own account, my own account. I get this, I get spiritual problem. I go open account. So my NIN, my BVN, I no wan do am. She force me to go do am, I go do am. So now, as I dey house, the problem come dey worry me. So I go. So, but let's go. What is your name? What is your name? Oh, Oso Osagode. Who is this? It's my mother now. It's your mother? What happened? Why is she like this? Yeah, yesterday I go burial. So my friend burial. So we come there now. This yesterday I come tell say, okay, this morning make she withdraw money for me. Now I can buy clothes. This go for the burial. She say, okay. This early in the morning, before I wake up, she don comot. Say she dey go the burial. Say she go the burial. Once I say, out of the money, I say, make him withdraw, is go for the burial. She say she no go withdraw for me. I say, ah, your own friend burial, how you, okay, you know, man no go. She no talk anything. I say, okay, now, make you withdraw now. Me no be say as I go that side now, I no come go the main burial. So I come say, okay, then she come say she go withdraw. I come there now. She come go withdraw 20,000. I come wake up from sleep where I dey sleep, come meet her say, and she give me money. She carry 10,000 give me. I say, 10,000. Wetin I go, I come dey reason the money, say 10,000, which place I fit go buy cloth, I fit say I fit carry go? I say, okay. You know, fit buy. I come waka dey leave her. She come dey insult me, dey curse me, dey tell me, this man make dey work, man make dey work. I say, man make work. I say, ah, if man make dey work, I'll come ask you for money. He say, no. Say man make dey work, say man I go find me. I come say, ah, me I go find my own problem, dey worry me. How I want to go find my own problem, dey worry me. I go find out for where. I don dey, dey, dey. This problem now, we don waka all the whole place for all the, we don go psychiatry for Abia State. You know, go straight to the point. What happened? So now, so we come there, I think, anger, she come dey insult me. I come waka go, she come dey insult me. She give me 10,000 naira. She no give me the 10,000. Yes. So now when she don ask, she don make me vex, I come hit her. Now she hit her. What did My people, e no even pity mama. E make am vex. E say na him hit am. E hit am. Mama wey carry you for 9 months. You still dey in house. E no worry. E say you no, you, after 30 years, you dey there. Na normal thing now wey mama dey tell the pikin say, go look for work. All your mate dey work. Go do something. Try to do something. Mama dey talk am, especially when you don due, you no want make you go. E go tell you. That one reach you. Ah! To carry something take hit am. No be say you hit am for leg o, or you hit am for hand. No say when you hit somebody for where you no suppose hit, the person no get up again. Even the burial wey the mama you wan go again, no be burial again. Na her own burial. Na dem wan come dey plan now. Ah! I dey talk am o. Most people, they are not okay. They just dey waka dey go. They no dey well. This one say na spiritual. No be spiritual. Na mental issue. Most people for that our country, they get am. They get am. My people, una help me share this video. God bless you for being here. I appreciate each and every one. No matter wetin your mother go do you, no raise your hand up. No raise am. That one na person wey dey normal. People wey no dey normal, they no dey, wetin they hear, wetin they no dey hear wetin no raise your hand. Na just to kpai and comot for road. Na im they dey. Because na their brain na im dey tell them. Bye bye for now.